Tere õhtust kõigile! On saanud, kell on 7 ja aeg on alustada siis meie selle õppeaasta viimase veebiseminariga. Ja mul on seekord siis suur au tutvustada ja sisse juhatada õpetaja, keda ma arvan paljud tunnevad, Martin Saar. Ta on palju sõna võtnud haridusteemadel ja töötanud siis Gustav Adolfi gümnaasiumis ja Tallinna Reaalkoolis ja ma arvan, et töötab veel edaspidigi. Aga temal on olnud siis selline põnev aasta, et ta on saanud viibida aasta Suurbritannias ja lausa õpetajana. Ja kui me nende veebiseminaridega aasta alguses alustasime, siis oligi idee selles, et, no, et lisaks sellisele IT-maailmale võib-olla tutvustada ka siis haridust ja neid erinevaid probleeme natukene laiemalt. Nii et see on siis esimene veebiseminar sarjast või rubriigist Meie õpetaja välismaal. Nüüd natukene veebiseminari reeglitest. Et mikrofoni õiguse ma annan nüüd varsti ainult Martinile. Kõigilt teistelt võtan ära, et ei segaks teie koerad ja kassid ja lapsed ja kohvikannud ja kõik muu, aga teile jääb see paremal pool asuv chat siin ja te võite kogu aeg siis küsida siia küsimusi vahele ja avaldada arvamust ja kommenteerida ja kes tahab veel privaatsemalt chatida, siis siin kohe on ka options, kus alt saate siis valida kellegi nime ja siis juba esitada talle või siis temaga eraldi vestelda. Nüüd vabandan juba ette, mul on tunne, et alati, mis sellistes asjades alt veab, on IT. Meil on praegu Martiniga on pöidlad pihus, nimelt me oleme siin katsetanud päris palju erinevaid pollide tegemise keskkondi ja see, mis me lõpuks välja valisime, see otsustas, et nüüd on praegu server maas ja me ligi ei pääse. Nii, aga me üritame olla paindlikud. Nii et selle olukorra lahendada ja te saate kindlasti ka oma arvamuse siis sekka öelda. No nii, aga ma arvan, et nüüd mina lõpetan, panen kõigi teie ja ise enda mikrofoni kinni ja annan sõna Martinile. Martin, palun! Aitäh sulle, Ingrid! Tere minu poolt ka kõikidele, kes on otsustanud oma, ma loodan, et kuni neljapäeva õhtupooliku või vähemalt 40-45 minutit sellest veeta arvuti taga. Ja kui mina siit üle-üle aknast välja vaatan, siis väike paistab. Ma loodan, et teil ka. Ja on ka selja taga tänase sportipäeva ettevõtmised, nii et õpilastel ja minul joostud ja hüpatud. Selge, loodame, et siis Eestima suvi naas, et või vähemalt on juulikuu ilusin, kui siin saab õppa otsa ja tuleb tagasi kodumaale tulla. Ja tõepoolest, mul on olnud hea võimalus sellel õppaastal õpetada Suurbritannias ja õpetada küll kaunis pikkade traditsioonidega koolis, nimelt Greshami kool 1555. aastal asutati ja praegusel hetkel ta jätkuvalt tegutseb. Ja kindlasti on selle koolikohad võimalik väga palju rääkida ja väga palju erinevad ka üleüldse Suurbritannia erakoolide kohta. Ma olen üritanud välja valida neid aspekte, mis pakuksid ehk huvi natukene laiemale kuulajaskonnale ja võimalusel ka üldistada nii palju kui võimalik. Aga ehk tuleb meeles pidada kindlasti ikkagi seda, erinevad. Meil on ühisosa, aga kaunis palju erinevusi. Ja mul oleks väga hea meel selle üle, kui niipea, kui mõni küsimus tekib, ta kohe ka siia chati jõuab ja ma saan siis ka kohe sellele reageerida. Vastasel juhul võib see muutuda natuke selliseks loengupidamiseks. Ja tuleb tõdeda ka, et veebiseminar formaadina on veel natukene harjumatu, seepärast, et auditooriumilt tagasiside, et nende näoilmete kaudu on ju võimatu saada. Et loodame parim. Ja pealkirjastasin ma selle seminari minu kreshamina, võibolla natukene isegi ülepakutult, sest tegelikult aasta
selles keskkonnas viibimist ei ole piisav, et siin tundma õppida. Siin koolis töötavad ka inimesed, kes on siin 20 aastat viibinud ja nende seas on ka kooli vilistlasi. Et nemad on selles atmosfääris kindlasti oluliselt põhjalikumalt läbi imbunud kui mina. Aga mõnda ehk üht-teist ikkagi jagada õnnestub. Ja ma alustaksin sellise viktoriinilaadse küsimusega. Nimelt järgmisel pildil on üks 20. Sajandi võrdlemisi tuntud Briti kultuuritegelasi, kellest oli just põhjust rääkida erinevis eelmise aasta sügel. Ja mind huvitab, kas keegi tunneb ära, kellega on tegemist. See sama härrasmees lõpetas õppis Gresham'i koolis, aga see jääb 1920-30 juurde. Ja tegemist on kultuuritegelasega, peamiselt muusikaga seotud inimesega, helilooja. Ja ta sai, ühesõnaga tähistasime tema 100. Sünniaastapäeva eelmise aasta novembris. Ja ka Eesti Televisioon näitas kandis üle ühte tema lapsepõlvest tehtud pildi. Ja täpselt nii, Piretil on tuline õigus. Selline helilooja muusik nagu Benjamin Britten poolest Gresham'i koolis õppis ja see sama Fieldhouse ühiselamu hoone, mida siis tema viibis, on jätkuvalt siin täiesti olemas. Nõnda. Nüüd on siis võimalik näha ka marki, kujundatud marki Benjamin Brittenist. Ja tõepoolest mitte ainult siin, vaid üle Suurbritannia võrdlemisi laialt tema sünniaastapäeva tähistati, aga Eestis ei ole ta eriti tuntud, ma kardan heliloojana. Mina temast enne Gresham'i kooliga kokkupuutimist midagi ei teadnud. Et tutvusin tema nimega siis, kui tegin natukene uurimistööd enne siia õpetama tulemist. Kirjanduse õpetajatele ehk võib-olla siis meeldib teada saada, et kirjanik nimega Odin on ka samamoodi õppinud Gresham'is. No selge. No nii, ja tuleb tõdeda, et siis kui mina veel inglise kolleegis õppisin Benjamin Brittoni nime meile ei tutvustatud, või olen ma selle suhtud hästi ära unustada, aga mul on hea meel, et seda mõne poolt käsitletakse. Nii, aga järgmisel pildil olevad isikud tunnetada kindlasti ära vasakpoolse, ma usun veel kindlamalt ja parempoolne tema kaaslasena on ka ehk kaunis tuntud. Ja miks tuua leel kooliga, kus ma töötan, põhjus on väga lihtne, nimelt prins Philip, Edinburghi hertsog, lükkab Edinburghi, on ka selle kooli patroon. Ja üks tüdrukute boardinghousedest on järgi ka nime saanud, kannab nime siis Edinburghi. Ja kui see boardinghouse avati, siis sellel seremoonial viibis ka prins Philip. Et väikene link on sellel kooliga monarhiaga. Ja võrdlemisi paslik just see pärast, et Suurbritannia erakoolid ise on väga kuvitatud oma pikkade traditsioonide ja selliste sidemete reklaamisest. Sellepärast, et põhilisi erinevusi, mida ma kohe algusest peale tajusin, on see, et tegemist ei ole mitte ainult kooliga, millel on üks suurepärane kogukond taga, vaid tegemist on ka teatud määral äriettevõtete jooni omava asutusega. Ja põhjuseks on loomulikult see, et erakool peab kuidagi suutma ennast ka ära mõtada. Ja seetõttu reklaam on oluline. Marketingiga tegeletakse ja ka personaali osakond on täiesti koolis olemas.
Aga pisut koolist lähemalt, et anda natukene tausta ja seejärel siis ka liikuda juba konkreetsete õppekavadega. Ja tegelikult õppekavadega, siis siin koolis on kaks õppekava paralleelselt kasutusel ja haridusküsimustega laiemalt seonduma juurde. Mõningad pildid, muud võimalust mulle ei ole teid võib kahjuks siia tuua ja Põhja Nordpolti kaunis agraarsesse piirkonda ja võibolla kõige suurem võlu sellel piirkonnal ongi tohutult kaunis loodus. See on koolimaja peahoone 20. Sajandi algusest. Selline punane tellisarhitektuur on kooli üks sümboleid või sümboliks kujunenud tunnuseid, mida siis üritatud ka hilisemate ehituste käigus järgida ja eeskujuks võtta. Edasi võibolla kõige huvitavam element koolimaja hoonete juures on kapel, mis on ka pärit 20. Sajandi alguses. Ja selles kontekstis on ehk oluline mainida, et tegemist on ka ametlikult sellise kooliga, mis on seotud Anglikaani kirikuga, ehk Suur-Britannia riigi kirikuga. Ja loomulikult on kooli oodatud õpilased väga erinevatest konfessioonidest. Meil on ka moslemitest õpilasi, aga mitmed koolipäevad algavad kabelis veetava jumala teenistusega. Tegemist on kaunis lühikese ettevõtmisega. Tavaliselt on seal siis üks hümn, mida me laulame palve ja päeva teadaanded. See on kultuuriloolises plaanis ehk kõige suurem erinevus Eesti koolidest. Ja õpilaste jaoks on see osaks saanud tavapärases sümbolkäitumisest ja ta väga palju küsimusi ei tekita, miks peaks hommikul kabelisse minema. Ja ka kooli õpetajate nimekirjas on viimõtteliselt kaplani üles on neid täitnev isa Brian ja õpetab ka usundi lugu poole kohaga. Ja võibolla selle kabeli kontekstis ehk teine huvitav nüanss on see, et kabeli teine funktsioon on seotud hobide ja tegevustega. Nimelt paaril korral oleme me õpilastega siit kabeli ülemisest osast siit rõdult kõik mööda ka alla laskunud. Ja see on siis üks treenimisvõimalus seina, sellega tonimisega seotud hobide kontekstis ja ka riigikaitsekursuse läbimiseks. Multifunktsionaalne kabel. Ja kabelis seris on jäädvustatud siis kõikide nende poiste nimed, kes kaotsid oma elu kahe silmasõjas. Ja siit võibolla paralleel meie vabadussõjaga, mis on just koolipoiste ja õpetajate kontekstis väga märgilise tähendusega. Siin on selleks peamiselt esimene maailmasõda, isegi olulisemal kohal kui teine maailmasõda. Ja mälestatakse ja meenutatakse neid koolipoisse. Pidukud muide lubati Kreschami kooli minu tead 1960-70. Aastatel. Siis avati esimesed pidukute majad. Et kokku on neid maju, kus õpilased viibivad, et boarding house'id 7-4 poistele, 3 pidukutele. Ja mina olen siis seotud ühe poiste majaga, kus ma kord nädalas õhtul korda pean ja sellise akadeemilise juhendaja või tuutorina seisan selle eest, et kõik saaksid oma kodused ülesanded tehtud ja lahendatud. Ja see tööpäev lõpeb mul pärast kella 11 õhtul. Järgmisel hommikul tuleb taas olla kella neerad 8 paiku hiljemalt koolis, et 8.25 jõuda kabelisse. Ja üks pilt ka boarding house'ide kohta. See on nüüd siis see boarding house, milles ka Benjamin Britten oma koolipõlve veetis. Tegelikult on majada, mille nimi on Baafield. Majad on saanud oma nime kaunis erinevalt
päris mitu küll koolidirektorite järgi. Ja üks maja kannab ka nime muide Kõtsen, see on siis tüdrukute maja. Ja ka need õpilased, kes elavad kodus, kes ühesõnaga ei ela või ei ööbi koolis kooliterritooriumil, ka nendel on oma tuba boarding house'ides või nendes ühiselan majades. Ja see tähendab ka seda, et kolmel päeval nädalas saavad kõik õpilased koju kõige varem 8, sest kodused tööd tehakse koolimajas oma tubades, just nimelt nendes samades boarding house'ides. Ja see on ka üks sarnasus kindlasti Harry Potteri lugudega, mille on viidatud sellest lühikutust tänase veebiseminaari kohta. Et siis samamoodi on õpilaste jaotumise majadesse, no tõsi küll mitte Sorting Hatiga, aga siis lähtuvalt peretraditsioonidest ja huvidest. Inge küsib, mitu last toas on? Ja sellele on tegelikult suhteliselt lihtne vastata, sest peaaegu kõikides majades on see enam-vähem ühtemoodi. Nimelt õpilastel, kes on vanemad, ehk siis meie jaoks fifth form ja sixth form, Eesti kontekstis oleks see gümnaasium, ehk siis aastad 11, 12 ja 13, siis siin minnakse kooli natuke varem ja täiakse koolis 13 aastat. Nemad on reeglina ja see on suhteliselt kindel oma tuas, nii et neil on päris oma tuba. Oma tuba, mitte päris oma luba, aga oma tuba küll. Ja nooremad õpilased jagavad tube. Nii et 8. 9. 10. aasta õpilased on siis reeglina kas kahekesi, kolmekesi ja selles majas, kus mina viibin või kus mina oma korrapidamist ja akadeemilist tuutjallust kõige suuremas toas on viis poissi. Et nooremad mitmekesi ja vanemad üksinda. Ja majade identiteet on ka loomulikult koolisiseselt erinev, nii et majade vahelised võistlused, jällegi mis sigatüükast võib-olla tuttavad, on igapäevane reaalsus ja võisteldakse peaaegu kõiges alates spordist ja väga erinevates spordialadest, rakist, jalgpallist, kriketist, õpetades siis muusikaalaste võistlustega. Akadeemilises õppetöös oma vahel ei võistelda, kui vähemalt selle eest augiti välja ei anta. Ja selle jaoks, et või selleks, et saada ülevaadet sellest kooli kogukonnast, ma panin ka siia väikese kaardi. See on ühe kooli campus, ehk siis kõik koolihooned. Ja olgu siin kohal öeldud, et koolis on õpilaste arv, et cirka 500, aga hoonete arvu näete juba siit kaardit. Ja oma maja on näiteks bioloogidel, nii et bioloogia osakond või õppetool on päris oma majas. Keemikud jagavad ühte hoone blokki füüsikute ja majandusteadlaste ja ärimestega. Keelte maja on siis seotud raamatukoguga. Vahepeal on siin küsimus selle kohta, mille järgi siis see sõelumine toimub. Päris mitu kriteeriumit on. Kui perekond soovib näiteks, et õed või siis vennad samas majas oleksid, mida nad sageli soovivad, siis loomulikult see on üks argumente. Ja üldiselt on õpilastel ka võimalus või peredel avaldada arvamust või soovi. Võib-olla mõnel on pikemad traditsioonid mõne majaga varasemate põlvkondade vältel. Aga teatud määral ka vaadatakse nende õpilaste huvisid. Õigemini see on omavahel sünergias, et ikkagi ühte majja kogunevad kas pigem muusikast huvitatud või pigem spordist huvitatud ja nii on näiteks just poiste majades selline erinevus, et näiteks Tallis, mis on saanud 17. pean väga sportlikud poisid. Nende poistega sai kahe-kolme nädala eest ka joostud
iga-aastane traditsiooniline jooks ühe eelmise Housemasteri mälestuseks ja meenutuseks, mis on siis 6,4 miili üle 10 kilomeetri kanti. Ja peaaegu kõik poisid ka selle läbisid. Ja tõepoolest sportlikud. Ja Farfieldi näiteks, kus Benjamin Britten õppis, on koondunud muusikaalsed noormehed. Ja vanuste järgi jaotus põhimõtteliselt ei tehta. Ehk siis igas majas on esindatud kõik vanusegrupid. Ja see tähendab ühelt poolt järjepidevust ja teiselt ka seda, et akadeemilisel personalil on võimalik oma igapäevases sellises töös ja majaelu korralduses toetuda vanematele õpilastele, kes siis täidavad perfektide ülesandeid. Mis puudutab kooli kiusamist, siis ma arvan, et me oleme väga, väga heas seisus siin. Ja tegelikult võiks ju arvata, et kui õpilased minapidi koos veedavad väga pikki perioode, siis tekivad omavahelised öeldumised ja vastuolud ja need eskaleeruvad. Arvestades kogu seda tausta, on neid väga, väga vähe. Ühelt poolt on võib-olla selle põhjuseks tervitlik selline koolikultuur, samas ka teadmine, et on tõsised sanktsioonid selle eest. Teiseks kindlasti ka see, et nende teemadega näiteks tuutorid kaunis põhjalikult tegelevad. Et lisaks sellele, et ma olen kord nädalas Boringhouses korda pidamas ja õppetööd juhendamas õhtul, on mul ka oma tuutorgrupp. Põhimõtteliselt on see talent meie klassijuhamisele. Esi küll, need gruppid on palju väiksemad kui meie klassid. Minu gruppis on 7 noormeest ja nendega me arutame igasuguste maailma asjade üle, aga eriti olulist rõhku näiteks eelmisel pool aastal panime just nimelt kooli kiusamisele ja sellele, kuidas seda vältida. Mis puudutab sanktsioone ja kooli korra tagamist, siis tegelikult on siin välja töötatud kaunis kompleksne süsteem ja see ei puuduta ainult kooli kiusamist, vaid puudutab ka akadeemilises õppetöös mitte osalemist või siis hea ühesõnaga eksimusi üleüldise distsipliini vastu, igasuguse distsipliini vastu. Üks leebemaid karistusi, mida siin kasutatakse, kõlab väga vanamoodsalt, aga meie nimetame seda two sides või four sides. Ehk siis tuleb õpilasel kirjutada või kopeerida kas õpikust või midagi õpetaja etteantust kahe lehekülje või nelja lehekülje ulatuses. Ehk siis kui näiteks on öörahu aeg, aga keegi on otsustanud, et ta peab kindlasti kuhugi seiklema minema maja siseselt, näiteks mõne teise õpilase tuppa, no siis esmane selline karistus oleks kirjutada nelja lehekülje ulatuses, pärast öörahu mina teise tuppa enam ei lähe. Sealt edasi on rakendatud selline asja, kui seda on extra periods, IT, mis leiab aset lõunajal, kus siis õpilased 45 minutiks saavad nii-öelda lisatunni, mida me tuleme Ameerika kultuurist võib-olla detentioni või pärastunde jätmise nime on. Aga siin on see lõunaperioodil, et nad siis tegelikult kaotavad oma sellise sõpradega olemise ja puhkamise ja lõugastumise aeta. Aga kõimate eksimuste eest on ka võimalik saada study gate'id või house gate'id, et siis tegelikult tuleb kogu aeg olla oma toas välja arvatud ainetunnid ja siis söögipausid, kuni siis tegelikult nimekirjas kustutamiseni. Ja muide ka sõnaga suspension, ehk siis kooli õppetööd kõrvaldamine mõneks ajaks on paar korda selle lõppeaastal rakendatud. Et see puudutab seda sanktsioonide osa. Küsimus on vahepeal tulnud ka meelelahutusest. Meelelahutust lauset öeldes me üritame nendele õpilastele, kes on siin nüüd terve nädala kõesõnaga täis puudijad ja ööbivad koolimajas ja lähevad koju ainult vahaaegadeks. Igaks nädala vahetuseks me oleme neile üritanud mõne tegevuse korraldada. Olgu selleks kinoskäik, indie restorani minek, paintballimine ja midagi sellist. Ja õhtuti näiteks vanematele õpilastele kord nädalas oli kahe eelmise semestri jooksul
loeng akadeemiliseks rikastumiseks, mida siis nimetati academic enrichment. Ja selle raames käisid näiteks rääkimas meile inimesed, kes tegelevad igapäevaselt uurimistööga vähivastaste ravimite arendamiseks, astrobioloogiast, ja luuletaja Nordboltist käis rääkimas, kes on Ungari päritolu. Nii et tegelikult neid võimalusi on hästi palju, mida tehakse. Ja loomulikult õppekäigud alates siis Suur-Britannia oma kohalikest kohtadest, looduskapamist siis kohtadest lõpetades Saksamaaga, mis on väga populaarne, siis Saksakeelt õpitakse ja ka tegelikult Jaapanisse praegu korraldatakse järgmiseks aastaks väljasõitu. Nii, tulles tagasi nende sanktide juurde siis selle lisatunni ajal, tavaliselt antakse mingisugune akadeemiline ülesanne, ehk siis valmistab ja seda lisatundi kasutatakse peamiselt selle jaoks, kui õpilane näiteks ei ole teinud oma koduseid ülesande, ehk esitanud oma perti õpetajatele hindamiseks ja siis ta selle ekstra piiridi ajal tegelikult peabki tegema lihtsalt lisatööd. Nii et see on endele, kellel aegalt meeldib olla lohe. Ja mina olen rakendanud pigem seda, et ma ei ole kasutanud mitte ülekoolilist lisatundi, vaid ma olen nii-öelda määranud härra Saare lisatunni, kus me siis tegelikult õppime intensiivselt. Ja need eksimused, mille puhul kõrvaldatakse õppetöölt, need peavad olema seotud ka sellise varavastaste küsimustega või väga korduvate alkoholi tarbimise või tubakatoodete tarbimise küsimustega. Nii et tõesti sellised kaunid ekstreemsed juhtunud. Virtuaalmaailmas olemise kohta nii palju, et näiteks selles majas, kus mina olen, me õhtuti korjame noorematelt õpilastelt nende telefonid kokku. Et see aitab ka öörahu hoida ja seda, et nad korralikult magada ja puhata saavad. Aga üleüldiselt ma peaks ütlema, et kuna see kooli kogu atmosfäär on väga sportlik, nagu näha sellel kooli plaanid, siis siin on tohutult palju selliseid kriketi väljak, siis rugby ja kergejõustiku piirkond, jalgpalli väljak ja nii edasi, siis peamiselt ikkagi veedetakse oma aega vabas õhus ja väga palju tegeletakse spordiga ja mitte ainult õpilased, vaid ka õpetajad. Ja mina sellise kaunis ebasportliku inimesena siin olen enda jaoks avastanud murdmajooksu ja tegelikult nüüd tuli ka murdmajooksu treeningud kolleegidega koos läbi viia kahe semestri jooksul, nii et siin ei ole seda virtuaalmaailmas elamist nii terava probleemi, nagu ma ütlesin, et nagu on võib-olla Eestis. Jaapani sõitu otsitakse projekte, aga ikkagi vanemad. Ja kuna õppemaks on siin aastas kas täispuudijatele 29 000 naela või siis päevaõpilastele 22 000 naela, siis tavaga, ütleme, keskmine lapsevanem ka selle Jaapani sõidu finantsid leia. Tegemist on lihtsalt sellise profiiliga kooliga. Kuigi üks neljandik õpilastest on akadeemilise stipendiumiga. Seda, millega selgitada huvi Jaapani vastu, ma läheksin tunni plaani juurde ja rõhutaksin võib-olla siin seda, et kui te näete, on laupäeval ka õppetööd, aga õpilaste võimalus valida õppeaineid juba võrdlemisi varatult on suhteliselt lai. Ja võõrkeeltest näiteks on kaunis populaarne hiina keel, ehk siis mandariini keel, ja just mandariini keel. Ja ka jaapani keelt õpib täiesti arvestatav selline osinkond kuni 15 õpilast. Nii et lisaks siis muidugi hispaania, prantsuse ja saksa keelele. Et sellised põhilised viis võõrkeelt ongi hispaania, prantsuse, saksa ja hiina ja jaapani. Aga õpetatakse ka ladina keelt muidugi. Õppekäigud korraldatakse peamiselt õppetooli eelarvetest. Nii et kui näiteks keemikud korraldavad õppekäigu, siis selle maksavad keemikud oma õppetooli eelarvest. Bioloogidega sama. Ja ülekoolilised üritused näiteks siin tunni plaanis on näha üks selline koht, mis võib-olla on natukene arusaamat valguses, on see CCF, mis on lühend Combined Cadet Forces
ja mis on kaunis sarnane meie riigikaitsele. Ja sellega seoses toimuvad ka siis mitmepäevased matkad, vähemalt kaks korda aastas. Ja selle jaoks saadakse siis näiteks otsest toetust, ma pakun, et kaitseministeeriumi kaudu või kuidagi siis jah, ühesõnaga on see finansseeritud tentraalselt, et oleks võimalik tegeleda riigikaitsega. Ja tõepoolest, nii ma vaatan korraks, et see süsteemselt ära vähem see vastamine läheks. Kas küsitakse, kas õppekäigud aitavad edasi õppimisel eriala valikuid välja selgitada? No näiteks eile oli päeva esimesel poolel, ehk siis kuni nõunani, terve 12. Klass ära. Ja nemad käisid Norwichis asuvas Ida-Anglia ülikoolis karjääripäeval, karjäärilaadal ja tutvusid seal edasiõppimise võimalustega. Ja need õppekäigud, mida korraldatakse, me loomulikult üritame siin seostada seda nende edasiõppimise võimalustega. Ja siin tuleb nüüd ka rõhutada seda, et gümnaasiumis valitakse maksimaalselt 6 õppeainet. Ja gümnaasium tähendab siin, ma pigem siin on jah, see termin sixth form, et kahel viimasel kooliaastal õpitakse 6 õppeainet. Ja kui sa oled juba need 6 õppeainet valinud, siis tõenäoliselt vähemalt mingi suund on paigas. Ja näiteks sellel aastal oli kaunis hea võimalus mul olla koos bioloogidega Cambridge'is silma ja nägemisega seotud füüsika loengu. Ja sellele loomulikult peamised, kes osalesid selles siis õpilased, olid need, kes jätkavad oma tegutsemist füüsika või meditsiini valdkonna. Ja see oli selline ühend õppekäik. Ja mis puudutab klassi õhtul, siis seda kultuuri väga ei ole. Tõsi on küll aastas kord või kaks koolist disko, aga vanematel õpilastel on võimalus nii teisipäeval, neljapäeval kui ka minu teada laupäeval veeta oma õhtul õhtust vaba aega kohas, mille nimi on Dames Diner, mis on koolimaja kooliteritooriumil asuv teine nõgastuseks öeldud klubiline kogunemispaik. Ja seal siis kuulata muusikat, mängida biljardit. Tõsi, seal on ka selline väikene baarilett, nii et nendel õpilastel, kes on täisealised, on võimalik ka muide mõningatel koolipäevadel just siin nädala lõpus ka linnas pubis käia. Ja tuleb tõdeda, et võibolla kuna sinne õpetajad suhteliselt pikad päevad teevad, siis on ka näiteks õpetajate toas väikene baarilett, kus pärast õhtul oma sellist pika tööpäeva kolleegiga võtta klaas veini ja midagi siis arutada, muljetada või lihtsalt õigastada. Koduste tööde maht on kaunis kindlalt reglementeeritud just nimelt nooremate õpilaste puhul, ehk siis 8-9-10 klass. Ja neil on suisa nii, et on kindlad päevad nädalas, kus kindlad õppeained annavad koduse töö. Et keemikud näiteks annavad 8. või 9. klassile siis teisid päeviti koduse töö, mille peaksid nad jõudma ära teha 30 minutiga. Tegelikult on ette nähtud igal õhtul koduseks töös 1,5 tundi. Ja see ongi kõik. Samas, mis puudutab vanemaid õpilasi, siis vanemate õpilaste tunniplaan võrreldes sellega, mis mina siia tõin, tundub kaunis hõre. Näiteks võib neil olla ka nädalas ainult 20 tundi. Ülejäänud aeg on eeldatud, et nad tegelevad iseseisvalt õppimisega ja selle võrra antakse loomulikult rohkem. Nii et viimasel kahel aastal ei ole enam kodutööde maht reglementeeritud. Aga noorematel on jah, see kaunis selgelt määratud. Ja muide, koduste tööde kontekstis veel. Mina olen harjunud tunni alguses kontrollima koduseid töid ja neid ühiselt arutama. Siin sellist kultuuri ei ole. Siin korjab õpetaja kodused tööd kokku, parandab need, tagasi sidestab need ja jagab õpilastele siis tagasi. Nii et koduseid töid antakse vähem, aga sellisel juhul juba siis peetakse neid olulisemaks. Koolis psühholoogi
minu teada ei ole, aga nagu ma viitasin, siis koolis Kaplan, nii et põhimõtteliselt on võimalik tema pärast. Küll aga on olemas ja on välja töötatud selline Child Protection Policy, mis minu teada annab kõik võimalused selle jaoks, et kui on vaja näiteks erialaspetsialisti abi, siis seda saab. Esmaselt eeldatakse, et õpilane, kellel on mure või probleem, pöördub oma housemasteri või housemistressi poole. Ja need on siis tavaliselt sellised kogemustega õpetajad, kes lisaks oma ainetundide andmisele ka tegelikult ühe selle koolitausi eluku korraldavad ja vastutavad kõige selle eest, mis seal toimub. Nende paremaks käeks on maja tuutor, kes elab ka selles samas boarding house'is, aga nemad vastutavad. Ja kui näiteks housemaster või housemistress tunneb, et õpilasel oleks vaja personaalset abi, mis seda leitakse. Ja siis sellega tegeleb meil õppale juhataja, kes seisabki hea pastoral care asjade eest. Ehk siis kogu sellise kasvamise ja hinge hariduse poolega. Ja kõik õpilased ei ole anglikaani kiriku kogudusliikmed. On erinevatest konfessioonidest noori, on ka noori, kes ei määrata ennast mingi religiooni kaudu, kes võib-olla peavad ennast ateistideks suisa. See on välja tulnud lihtsalt nendega suhtlusest, aga see ei ole probleemiks. Selles mõttes, et see kool on avatud kõikidele konfessioonidele, aga eeldatakse jumalateenistustele osalemist. Kuigi jah, need on tõepoolest igas sellised lühikesed teenistused. Laupäeviti on asi teistmoodi. Ja mina näiteks käin kabelis nii esmaspäeval, teisipäeval kui ka neljapäeval, aga laupäeviti mitte. Laupäeviti on see selline pooletunnine kuue tunniga ja rohkema palvetamisega siis ettevõtmine. Ja need, kes on anglikaani kiriku liikmed, neil on ka pühapäeviti teenistus, aga kes on näiteks katoliku usku, siis neil on võimalus minna siin lähedal asuvasse linnakesse katoliku kirikusse. Aga kui kõiki neid kohustusi vaadata, mis õpetajatele tulevad, siis minu tööpäevad on siin pikad. Esmaspäeviti ma alustan kell 8.15, kõige tavaliselt ma olen majas 7.30, sellepärast, et siis saab ühiselt hommikus süüa, võtta tass kohti, rääkida kolleegidega maailma uudistest, mina kabelisse jalutada tööpäevaga ja alustan circa 8 ja koju jõuan veerab 12 või pool 12. Loomulikult on sõnalik ainult see, et nagu te näete, on pause, see pärast kahte esimest tundi olev paus on circa 25 minutit ja lõunapaus on ka tund aega. Ja kontakttunde nädalas on õpetajatel üldiselt tunniplaani järgi 20+, ja lisaks eeldatakse, et peaaegu kõik õpetajad tegelevad mingi sporditegevusega, päris märgatav osa juhendab seda riigikaitset, aga nagu te näete, on siin tunniplaanis ka tegevused ja hobid, mida samuti juhendavad õpetajad. Mina näiteks õpetan keemiat, aga hobina juhendan intertekstuaalsusega seotud kahte siis kursust, et eelmisel semestril kreeka looma mitoloogia element vaatasime inglise kirjanduses ja sellel semestril siis tegelen militaarsisuga värstekstidega koos õpilastega. Ja see kontakttundid asi jahutame täiskoormusega õpetajatele on 20 tundi nädalas, kus kõik need lisategevused. Ja muide, et võrrelda või paralleeli tuua, siis tegelikult on siin ka öeldud õpetajatele väga selgelt seda, et siis kui käib õppetöö, või on semester kestmas. Me eeldame, et teie töönädal oleks circa 50-55 tundi. Aga selle eest on vaheajad, mis on õpetajatele täiesti vabad. Kõige halvemal juhul kutsutakse õpetajad tööle päev või kaks enne vaheaja lõppu. See on siis tavaliselt kas laupäev või pühapäev. Ja vaheaegadeks sõidavad õpetajad tavaliselt kuhugi oma perega ära. Ja kooli vaheaegu on kokku niiviisi, et sügisel on 2 nädalat oktoobris, 3 nädalat jõulude ajal, kevadel on 1 nädal veebruaris, 3 nädalat lihavõtete ajal, 1 nädal maikuus, aga kooli lõpetame sellest juuni lõpus. Vaheaegu on rohkem, aga kooli aasta kestab kauem.
Nii, siin on nüüd küsimus sellest, kas religiooni kaasamine aitab õppetegevusele kaasa. Mul on väga raske sellele anda hinnang. Sellepärast, et see koolikultuur on siin üleüldiselt nii teine ja erine, et ma arvan, et sellesse panustab paralleelselt nii palju erinevaid aspekte ja kuna ma ei ole saanud töötada sarnases koolis, kus ei oleks seda anglikaani kiriku rolli, siis ma ei oska päris täpselt öelda, mis on see osa, mis religioonist nende noorte kasvamisse. Millegi pärast mulle tundub, et see on võrdlemisi väike, sellepärast, et nagu ma ütlesin, on see pigem sellise kultuuriloolise kogemuse küsimus kui päris usuline religioosne küsimus. Õpetajate suvepuhkus on 2 kuud ja võt selle tasustamise kohta ma kahjuks jään vastuse võlgu. Ma pean seda uurima, aga ma millegi pärast arvan, et täiskohaga töötajatele peaks see olema tasustatav. Ja täienduskursused, no näiteks need õpetajad, kes õpetavad IB-programmi järgi, neil on võimalik osaleda rahvusvahelistel koolitustel suisa ja tegelikult on ka üks juhkonna või senior managementi liikmeid, kelle üks roll on vastutada siis täienduskursuste eest. Tundide ettevalmistus sõltub nii nagu Eestiski väga palju õpetajast endas. Ja kui nüüd taas võrrelda siin võib-olla natukene kooli keskkondi, siis võib-olla ma olen sattunud väga heasse õppetooli keemikute mõttes, aga väga suur abi on sellest, et oma materjale jagatakse ja väga suur ettevalmistus toimub niimoodi ühisena ja seega eksamite koostamine samamoodi sai sellel aastal ära jagatud erinevate õpetajate vahel. Mina koostasin ühe eksami, kolleeg koostas teise eksami, kolmas kolleeg kolmanda ja seega selline tundide ettevalmistamine on väga-väga inimeses endast kinni. No minul läks tõesti väga kaua aega, sest ma õpetasin võõras keeles ja täiesti uute programmide järgi. Ja neid siis üritatakse seda tunnivõttevalmistust, kuna tunniplaan ei ole õpetajal tuugalt täis, siis seda õnnestub siin päeva kestel teha ka. Mida võtta Eesti koolid kaasa? Tähendab, ma võib-olla siin natukene klikiksin mõnes pildis selleks kontekstust üle, ma jätaksin, et olid siin väga vahel ja nad enne ei töötanud, et mida kaasa võtta võib-olla. Siin on üks aspekt, millele ma hakkasin mõtlema, on just nimelt see sama spordi ja kehalise aktiivsuse küsimus. Nimelt Eesti koolis jääb see arusaadavad põhjustel väga sageli ainult kehalise kasvatuse tunni raamesse. Siin on see aga osa sellisest igapäevasest harmoonilise inimese kasvamisest. Et võib-olla oleks meil ka mõistlik mõelda sellele, et kaasata kehaliste tegevuste, sportlikesse tegevustesse ka rohkem õpetajal ja lisaks sellele, mis on kehaline kasvatus, ehk just tegeletakse tehnikaga ja teooriaga, oleks ka õpilastele võimalik pakkuda lihtsalt siis teadus koos sportimise võimalus. Samas tuleb tõdeda, et selle jaoks peamiselt huvitegevus, huvikoolid, spordiringid, ehk meil ei ole otsest vajadust õpilastele pakkuda kõike saab koolis ja koha peal. Need vahepealsed pildid on siis seotud selle riigikaitse kultusega vaatadega. Nii et üks selliseid mõtteid, jah, kus ma ei ole päris selge, et neid enda jaoks ära mõelnud, on siis see samas spordiküsimus. Aga teine on seotud õppekavaga ja see on asi, mis teemal ma arvan, et me peaksime Eestis alustama kindlasti laiaulatuseks diskussioon. Nimelt, kas tõesti kuni ülikooli minekuni on õpilastele tarvis 14, 15, 16 erinevat õppeainet. Ma ei ole selles absoluutselt veendunud. Ma olin selles osas skeptiline, kui ma Eestis töötasin. Minu skepsis on aina kasvanud ja siin nähes, kuidas õpilased suudavad palju rohkem minna süvitsi oma õppeainete raames, kui palju sellised lähedasemad suhted ja usalduslikumad suhted kujunevad ka õpetajad ja õpilaste vahel. Kui õpetajad saavad pühenduda just nimelt nendele õpilastele, kes on ise huvitatud või soovivad oma tulevikku siduda nende valdkondadega. Ma ise poodan seda, et kohustuslik õppeainete arv oluliselt kärpida. Ja mis puudutab võib-olla siis väikseid ja konkreetseid küsimusi, siis sellel õppeaastal me seadasime siin koolis üles
grupi, ajurinnaku grupi, mille nimi on Teaching and Learning, kus iganädalaselt täiesti vabal alusel, vaba sissepääsuga kohtuvad need õpetajad, keda huvitab rääkida ja arutada arendada õppimise ja õppimisega seotud, tähendab õppimise ja õpetamisega seotud tegevusi. Ja me oleme erilist tähelepanu pööranud kahele aspektile sellel aastal. Esiteks kujundav hindamine, on ka Eestis kuum teema, ja teiseks õpilase juhitud õppimine. Ja ma usun, et kindlasti on Eestis koole, kus sellised metoodika, nõukogud või grupid on juba toimimas. Kindlasti on koole, kus neid ei ole. Ja ma arvan, et see on üks hea platform, millel kolleegid saavad oma kogemusi vahetada. Nii et võib-olla selle võiks täiesti üle võtta. Ja kolleegide vahelisi suhteid kommenteerides, no need on, jah, sõltuvad tõenäoliselt koolist ja kolleegidest, aga üksteisele toetumine on ainuvõimalik lahendus niivõrd suure vastutuse ja niivõrd mahuka kooli elu korraldamise puhul. Nii et loomulikult isiksuste vahelised vastuolud on igas kollektiivis, aga vajadusest lähtuvalt on siin õpetajate vahelised suhted mulle tundub tihedamad kui võib-olla Eesti koolis. Õpetajate läbipõlemise kohta on siin hea küsimus, kas sellise koormuse juures läbi ei põle ja kuidas on siis see kõik tasakaalustatud. No, tuleb välja, et ei põle ja muidre. Eks üks oluline põhjus, miks nad tavapäraselt läbi ei põle, on esiteks enda ettevalmistus ja teiseks nende loomulikud eeldused. Ehk siis õpetaja kohtadele on siin ikkagi konkurss. Ja ainult need inimesed, kes on valmis oma elu väga suure osa ajast pühendama oma tööle, selle kohustuse võtavad. Ja väga paljud neist erakoolid õpetajatest on ka ise erakoolid õpetanud. Ehk nad on sellest kultuurist nii-öelda läbi imbunud ja nad on keskmisest võimekamad. Midagi ei ole teha. Ja loomulikult seda tasakaalustavad need pikad vahajad, kus ei tule mitte teha tööplaane või istuda koolitustel, vaid kus õpetaja saabki võtta aja enda ja pere jaoks, et siis jälle suure hooga ja aktiivselt tööle asuda. Nii. Ühesõnaga, mis puudutab nüüd seda õpilase juhitavat õppimist, siis viimastel aastal vanemate õpilaste kontekstis, need, kes on oma kahte viimast õppaastat läbimas, on seda palju lihtsam teha, sest nemad on oma valikuid teinud olulisel määral ja tõepoolest seda, et neid huvitab kirglikult see valdkond, kasutatakse loomulikult edukalt ära. Nooremate õpilaste puhul loomulikult on see natukene probleemsem. Nii et see on väga suurel määral veel alles tööprotsess. Ja kui ma nüüd võrdlen konkreetselt Gustava Adolfi Gümnaasiumi või Tallinna Reaalkooliga, siinseid põhikooli õpilasi, siis Eesti õpilased on vintskemad ja töökamad keskelt läbi. Midagi ei ole teha. IP-ainegruppidesse jagunemine toimub põhimõtteliselt soovide alusel ja lähtuvad sellest, millist karjääri teekonda endale nähakse. Näiteks õpilane, kes tahab minna õppima meditsiini, valib nii bioloogia kui keemia. Meil on sellel aastal IB esimese aasta õpilaste hulgas väga selline mõnus grupp, kes teevad mõlemad, nii bioloogia kui keemia, mõlemad kõrgtasemel ja on väga motiveeritud. Tõsi, nende hulgas on vähemalt pool välisriikide õpilasi. Sakslasi, austerlane, morrakas, nii et selline kirel seltskond. Ja kes tahab näiteks tegeleda peamiselt humanitaarainetega, valib loodusainetest või eksperimentaalteadustest kursuse Environmental Systems and Societies, et peamiselt huvide järgi. Ja ka ühte IB-gruppi näiteks õpetab keemias kaks õpetajat. Ehk siis ka seal toimib meeskonna töö. Nii et üks õpetajatest näiteks õpetab neid 2 tundi nädalas, teine 3 tundi nädalas, teemad on oma vahel jaotatud, aga see kahe erineva õpetamistiili kogemine peaks neid õpilasi aitama edaspidi. Ja mis puudutab koostööd, siis tegelikult toimub
koostöö väga tihedalt ühe õppetooli siseselt. Ja õppetoolid on õppeainete põhiliselt. Keemikutel on oma õppetool ja oma õppetooli juhataja. Füüsikutel oma õppetool ja õppetooli juhataja. Mis puudutab õppeainete vahelist lõimingut, siis sellele pööratakse siin äärmiselt vähe tähelepanu, mis on väga tegelikult kurb. Et selles aspektis on Eesti jõuliselt ette rutanud ja minu hinnangul väga õigesti näinud. Ja tegelikult tunnevad siin ka osa õpetajad seda, et omavahelist õppeainete vahelist lõimimist peaks olema palju rohkem. Koolide vahelise koostöö mõttes on selline grupp, mida tuntakse HMC koolide nime all, mis liidab kokku erakoolid. Ja ma panin selle linki ka, kus näeb nende kodulehekülge ja nemad korraldavad siis oma selliseid koolitusi ja konverentse. Ja Signe esitab väga olulise ja põhjapaneva küsimuse, kas õpetaja palk on üle keskmise palga või mitte. Nõudmised, mis õpetajale esitatakse, ausused sõltuvata riigist, on üle keskmise. Järelikult, et selliseid inimesi saada kooli, peab ka nende palk olema üle keskmise. Ja ma kahjuks ei tea, mis on Suurbritannia keskmine, aga õpetaja, kes siin töötab täis koormusega, tema ja kes on ka teatud kogemusega juba, aga ta ei ole näiteks õppetooli juhataja või juhkonna liige, võib teenida keskmiselt 3000 kuni 3500 naela kuus. Nii et see on kuupalk. 3000 kuni 3500. See number ma usun, et paneb mõtlema. Koolis, milles on 500 õpilast, töötab õpetajaid, ma julgen pakkuda 7-80, aga seda numbrit on väga raske anda, sest tegelikult on kooli töötajaid üle 200. Aga näiteks muusika õppimise seisukohas on selliseid õpetajaid, näiteks, kes tulevad ainult 8-3 tunniks ja kes õpetavad kaunis mitte levinud instrumente. Nii et õpilased, kes on muusikaliselt andekad, saavad õppida näiteks klarnetit, on ka vähemalt 2-3 õpilast, kes tegelevad näiteks trompetiga. Nii et see on nendele loodud väga, väga hea võimalus, aga arvestame ka seda, et õppemaks on sellega, et seda on arvestatud õppemaksu välja töötades. Ja koolilauluga tegeletakse reede hommikuti, mis on kõikiastel, aga lisaks sellele on loomulikult koolikoor. Koolil on, kui jah, tegelikult on kaks orkestrit koor, ja see koor käib ka esinemas väljaspool kooli, nii et õpilaste hulgas on see populaarne ja eks üks põhjuseid on ka kaunis karismaatiline koolijuht siin koolis. IT-ga lood on säärased, et enamik klasse on nüüd sisustatud valmete markertaplite ja projektoritega. Aga muus osas IT-arendus on kaunis kesise võitu, et ei ole siin seda tiigrihüpet, vähemalt selle kooli kontekstis. Ja terve esimese pool aasta oli kaunis suureks probleemiks arvuti võrgu üleval hoidmine. Nii et väga sageli juhtus see, et võrk lihtsalt oligi maas ja mitte tunniks või paariks, vaid päevateks ja nädalateks. Ja kui ma siis ka mainisin, et meie õpetajad, kui juba võrk on 2 tundi maas, siis on puhkemas selline skandaalimaiguline ettevõtmine, et siis siin kuidagi suhtuti sellesse natukene tagulikumalt, kui kesta irriteeris midagi. Nii et lootus on, et tasapisil selle ajendustegevusega rinda pistetakse ja nende bring your own device'idega näiteks. See on alles väga, väga lapsekindlades. Sellest me oleme oma sellest õppimise ja õpetamise grupis kord kaks rääkinud, aga suhteliselt vähe selle peale mõeldakse. Minu teada võimalus iPad, et kasutada klassikomplekti ja kui kindlasti on, aga see on pigem erand, erand kui reegel. Ei kasutata õppetöö vältel mobiilside vahendeid. Nii et kui ei ole just õpetaja selleks saanud eraldi luba, et mina olen siin 2-3 korral õpilaselt mobiiltelefoni kinni all konfiskeerinud, selle kasutamine ei olnud siis põhjendatud tolles situatsioonis.
Erakoolid ja riigikoolid on kaunis-kaunis erinevad ja tegelikult need küsimused, millega pedagoogilises mõttes, no näiteks see sama kujundav hindamine või õpilase juhitud õppimisprotsess, mis on riigikoolis juba ammu teemaks, on alles nüüd nendesse võrdlemisi inertsetesse ja pikkade traditsioonidega ja võib-olla traditsioonide võrku kinni jäänud erakoolidele alles nüüd selgeks saamas või arutelu küsimusteks kerkimas. Ja seda koostööd tegelikult väga palju ei ole, sellepärast, et riigikoolid on mures pidevalt nende küsimuste pärast, millega tegeleb nende haridusministeerium ja palavalt mitte armastatud haridusminister. Ja erakoolid teevad suurel määral seda, mida nad ise soovivad. Ja sellepärast seda koostööd ma väga palju ei ole näinud. Küll aga on meil näiteks üks riigikoolist partner, mille paarile väga tugile põhikooli osa lõpetajale pakutakse võimalust kresjamis jätkata siis viimasel kahel aastal, et nii-öelda selles sixth bonus. Ja selle võrra on küll siis see võrgustik olemas või see koostöö, ja võrgustikuks on seda võib-olla palju nimetada, aga see koostöö olemas. Samas üle Suurbritannia ma ei oska kahjuks seda üldistada, aga mulle tundub, et vaardatakse nagu teadud määral skepsisega vastastikku ja õpetajad, kes on väga pikalt töötanud erakoolis, suhtuvad skeptiliselt riigikooli ja kindlasti ka vastupidi. Nii et see erinevus või lõhe on suhteliselt terav. Meie käes on päris selge, ta ei ole terav või kuidagi konfliktne, aga väga selge ta on eristi. Kunstiajalugu õpitakse küll ja külastatakse kunstimuuseume, käiakse väljasõitudel ja see on siis muidugi eeldusele, et õpilane on valinud selle õppeaine. Laulu on koolis koor küll, millel toimuvad oma proovid ja mis käib esinemas sinna sealpool ja rõõmustab ka kooliüritustel viibijaid. Näiteks kirikukontserte muide nad peavad mujalgi Norfolkis ja kaugemal. Et tantsu kohta ma jään hetkel vastuse võlgu, aga draama ehk teatri tegemine on siin väga hästi arenenud. Koolimaal on ka oma teater. See on Oodioni järgi saanud nime ja kaks korda aastas lavastatakse täispikk paari tunnine etendus. Üks on siis kergema sisuline, näiteks komöödia, sellel aastal oli kolm musketäri ja tehakse ka muusikal, tavaliselt siis kevadperioodil, kui nüüd see vahetatakse ümber. Ja järgmisel aastal näiteks lavastatakse Chicago ja see on väga, väga kõrgel kunstilisel tasemel kooliteatri kohta. Aga arvestame ka seda, et osa õpilasi näiteks, kes on valinud Inglismaa võttekava A-levelsi, mitte IT, pilvad teatriteadust ühena oma neljast või kolmest õppeainest. Et nad tegelevadki oma akadeemilises ja kunstilises eneseväljenduses teatriga kolmandiku või neljandiku oma õppetöö ajast. Üldiselt see maine on mulle tundub natukene kõrgem kui Eestis ja konkurents on erakoolides, kuigi on teatud õppeaineid, millele vähemalt minule on öeldud, et on keeruline siiski ka leida Suurbritannias õpetajad ja need on seotud just selliste teadusvaldkondidega, tähendab ja füüsika näiteks ja keemia. Et sellest ma esimest korda kuulsin siis, kui oli mul Tallinnas intervjuu ühe kunagise kooli direktoriga, kes siis valis välja neid avalduse saatud inimesi, keda siis pakkuda nendele Suurbritannia koolidele aastas. Ja tema ütles, et aegalt kandideeris ka ja sai ka tööle võetud Suurbritannias teadusainete õpetajaid, sellepärast, et ei olnud piisavalt tööturul sellise ettevalmistusega inimesi. Riigikoolide osas ma ei oska öelda ka vähemalt mitte üldistada, küll aga on väga, väga kõrge reputatsiooniga akadeemiliselt selektiivseid riigikoole ja nendes on õpetajate konkurss väga kõva. Haridusminister on ebapopulaarne oma teatud määral sellise konservatiivsuse ja jäikuse tõttu. Ja ta on ka konservatiivse partei liige, mis on toorist välja kasvanud ja ta väga jõuliselt üritab sekkuda koolide tegevusse. Ja kui mina nüüd neutraalsena või kõrvalseisena vaatan, siis mõned ettepanekud, mis
mis ta on teinud, äärmiselt mõistlikud ja äärmiselt vajalikud, aga koolid tunnevad, et raputatakse kuidagi nende välja kujunenud keskkonda ja üritatakse seda kaasajastada ja see ei pruugi alati kõigile meeldida. Aga samas mõningates küsimustes on aga võib-olla natukene liiga tõepoolest jah konservatiivne. Et siin oli, ironiseeriti küll sellel teemal natukene rohkem, kui seda väärt oli, aga näiteks kas peaks kreeka ja ladina keele tagasi tuuma õppekavasse. Muide, Kreshami koolis ladina keelt õpetatakse ja on eraldi ka nii-öelda klassikaliste keelte õppetool, kus on küll üks õpetaja. Näiteringi meil on eraldi draama õppetool. Nii et, ja seal töötavad lisaks draama õppetooli juhatajale ja kahele draama õpetajale ka tehnikud. Nii et koolil on selles, mida toimib teater, mis on ka selles kogukonnas või koltis, kus see kool asub, täiesti oluline keskus, kus näiteks käivad esinemas siis muusikud ja ka luuletajad. Nii et tõepoolest koolil on täis kohaga ja rohkem kui üks draamaõpetaja, sest ka minu tuutortupis on paar õpilast, kaks õpilast, kellel üks õppeainetest tunniplaanis ongi draama, kus nad tegelevad mitte ainult siis oma lavastustega, vaid ka arvustuste kirjutamise ja näitlemistehnikatega. Suur tänu, Kaile! Aitäh! Nii, Eva-Tiina küsib, et kas gümnaasiumi lõpetamiseks on määratud teatud ained, mis vajalikud ülikooli astumiseks? Ei. Ühtegi kohustusliku ained siin gümnaasiumis ei ole. Ja näiteks, nüüd see on võib-olla huvitav panna konteksti, et Kreshami koolis otsustati, et minnakse üle IB-õppele, ainult IB-õppele paar aastat tagasi. Ja see sai tohutu kriitika osaliseks. Sest, et kuidas on võimalik, et õpilane peab õppima korraga kuut erinevat õppeainet. Ta ei jõua ju mitte millessegi sellisel juhul süveneda. Sest inglise süsteem, et A-levels, tähendas esimesel aastal, siis gümnaasiumi ülemises otsas, siis nelja õppeainet ja teisel aastal kolme, kus juures need võisid olla ükskõik, mis õppeainet. Näiteks kirjandus ja keel lõimitud ajalugu, ja siis draama või teatriteadus. Ja sellisel juhul ei ole seal mitte ühtegi loodusainet, mitte ühtegi teadusainet ja nende tulemustega on ka võimalik jätkata siis mitmetel erialatel ülikoolides. Ja see kriitika, mis tehti ka IB õppel, oli see, et kuidas te kujutate ette, et kõik õpilased on võimelised gümnaasiumis õppima matemaatika. Isegi kui selleks on kõrge see math studies, mis on lihtsam kui veel tavaleveli matemaatika. Ja lapsevanemate poolne surve oli sedavõrd tugev, et sellel õppeaastal vahetus ka koolidirektor ja see reform otsustati peatada. Ehk need, kes tahavad õppida kuut erinevat õppeainet ja teha IB-programmi, tahavad seda valida ja tahavad jääda Inglismaa A-levelite juurde, tahavad siis sellega tegeleda. Nii et jah, kohustuslik õppeainet gümnaasiumi õpetamiseks ei ole ja need eksamid, mis tehakse, sõltuvad siis sellest, millist programmi on läbitud ja näiteks eelmine perspektiivist õpilane sooritab, kui ta on valinud A-levelit, kogu neli eksamit keemias. Iga õppe peatüki kohta ühe, et seal on neli unitit ja ka praktilised tööd, mis on siis kohustuslikud teha ja mis annavad lõppindest teatud protsendi. Mis on oluliselt erinev meie sellisest sundtöitmisega või sundtöitmisele üles ehitatud gümnaasiumi õppes. Ma näen, et Ingrid juhid tähelepanu sellele, et aeg hakkab kohe läbi saama. Ma võtan selle teadmiseks, aga tegelikult siin mul rohkem slaide ei olnudki. Ma panin siia lõppu selle Kreshami rohutirtsu. Ma hea meelega vastan veel küsimustele siin, kui on. Ja ma väga tänan hääde sõnadeist. Ma vastan Kai küsimusele. Jah, sügisest olen ma Eestimaal tagasi. Täpsemalt olen ma tagasi juba juuli alguses ja jätkan õpetamist Eestis oluliselt targemana, sest ma olen siin saanud õpetada teemasid, millest mõningad ma ka ei õppinud ise ülikooli ajal täps mitte, aga mis siin on kohustuslikud ja kindlasti kogemuste võrra palju rikkamana.